Muligereri karibu na sansama ya yengwana ya Gatembe litukulia labda tia kumanya ni goto kuligereria igoro ya okogongia ine process ya ntambe kima na banyagitari bali me studio baguchikonyara kaba bagotwerera na boigo kwanyare kaba gostonya kaba tokoigwa amangana mange kobwa mono amatuko amakaigaitire ni go musubati amanya takaba gostire mu bwa chinsemo chia magena kabwatakana amo na kiri bagotebanga no gotsuno gutakora gotsuno gutenere nyagitari gusaba nyagitari gusabonso bali bwaterane nyagitari yo gotemukia ebitambukiro biri bibwenerete egento abantu abange baranya kaba kubekurwa mu mocho ase process yengime yagerete mu iboli yo agasira na boigo no mwana yagasira nunatia kumanya ime studio ni gotoli na Boni Maranga na boigo Lydia Bitengo abago jikotokonya kurigereria anemono e process yengima korwa ase umusubati ekrai bwateraneti goika ekero agochi kogongia na nenjireki aranyara kabaga kwerenda na kwerigereria erida nyara kabaga koene kebuna wonsi ere amono mwana oli mogeti gosabana bali mogeti ngonyara kabale bakorwa ase omurubuli obwensi gose bagweta egetambukereke byonsi bale na afyengiya gose bale nobo moyo nande bale kolengana nebirengo biribwanirie na kolengana nemirobeli ya Nyasaye togochaka na Madam Lydia Bitengo because bagata ladies first abalende ladies first karibu daktari wairire buya karibu Gatembe. Asante. Na makuwa nilitanga ntoko chakira na Boni Maranga. Yes. Nande nabo ngolengi bona ngweda ntoko jesiride nabo kura teba mulita wese sobo ikira no once. Ano lyo gotomere jiba se simya manyenga. Biamono moralia so tuyoli bageli ikaga. Asa marita grupo Boniface Maranga nyamao. Ngere nyali bali achachalia sakuru kwa kiogoro matuno. Inguru ase nyagitari ase specialist ndere tege tengo kiobwera liwa mangana nobonia ni detoira na asole na ina pokomendo podoro judgment la mange sana na ina pokomendo tania Himbia mana oyo kwa na ku Lydia Bitengo nchana mu Teresa na njito kole mirimo y'abasubati bebwatraneti na bananse myaka 5 na wetania yo ndi nganjite kuligeria barwere bali bagwato borere bwa kansa kulende rero ni gonde ga senyencho gukwanera esabali yo kubuguli obolito weka kwanyoro mwana na okulendo mwana yasoko mukinia kero aganetio obolendo bwo mwibuli na banyagitari na bwo toka senyagitari ya Oasis Specialist Hospital ile mata bosongo yaito maiga ali angene skuru yaito ya KMTC biamono no kutoka no todo nyagitari yamo ono tonjokora magana yoko semia abantu nakogandenga ngakia abantu bakonyara konyoro bwenia wikiranite and ananake singa kiona ya rero yaikire panta bange bali kumayanga na arwarite na atari kumanya gitari kya ranyoro bwenia uri atakeire na kiaga togo tebanga asa magana ya totenete yo boere bwa magana tobate abantu baita sara nyoro bweni uri atakeire na nene mono na twatebaga gochakera ritukori yankyo ndo twaro moyiga bwo korora bangina balia sabaswato libebwa traneti gochakera na anyoro bolito esabali yonsi ipi bakaiko mwelyo ngakia gochikunyanyara gochaka ngia bwere ndo gokora baka omwano yaje mogeni yaje gotoka na kiatoletira kwende gwa kwanenga gochaka mambio mayego yuko se omuroboli omuratu ari ngakimo koyoroka gosenga kiyo gochikoroku ntubwata swasi ntubwata omurobelio okutokora kere omwaka okuru kwa Oasis Mami and Baby Fair yani ngono moyiga ulia wogochengera amatunda gose okoba kumonto kuja konyora esabali yo kubuguli bolito bakoja koraki oiga konyora twakora omurobelio ya engin sawi ya enereri elinde goikerani ama funzo nara le bantu bakotaka banyore kwanyoro ndi gose onyoro bolito taliko bwati kibirini kina bitakeire onde naro tageto skonyaro bantu abakuru kwa gynecologist taliko nyara kumuikera kokere enjera tomenya tenga na mapato taliko ba
yekerenge kemo ponto twabikanga ondo utari konyara komnyora matkayo bimuntu kumwikera ritukobuna riangio mujuito nyagonyokorera ari jagitari yaitu uchaka jinze bere chamambi baka jiza ikubya marago mundu benzi urache obwe eternity nanyare koro daika gynecologist nanyare koro pediatrics yari nago kolibsa isibyo ndagosomigwa uchakira ukubugulia bako gwika kwibora for free atari nekeni yons nabiye wambito ko ba nakubo anamono wasemania umuru bali wese boko chakwate na insajinde to gimatare no cheseridia na koko tabanga sajinde mwanya olirenga bali abangina abo sabaswati oli bwa trantinga bo manyimbo le batabu atisi koga baka mwire gatambu carbona ko inganga ko ba betere ko skomgi gatambu ko ane kinga banyo robo manyo biga sajinde ese through experience bali bago chaba ko nya batabu ati umanyi igoro ya mangana ye process yo ko igora nyarotore case minecho o materesa nachi goteba abwagare okonyoro ngomuntu abwato bulito tamaitiga keranyorire obulito natakere gochakera chi clinic kwanyoro omuntu tigire kiri gose nemetinye tate tigalte gochikoya konyoro mwana tarakora tarana clinic ebintu mbirako miska atari kwa ne clinic sazi kwa konyora sometimes ekero omuntu ibiro mwana kwanyora ata challenges chanyoro mwana ningia miseti ogotamanye process yons bi bwenda kubwatiwa ngakia kwebuli aro manyane ngakia bwenda konyo kweboya riri abugoliti bulito bakache konyo rumwana kyagera twatenga tubachanga tubabo manyi uli ondo tamaiti ngakero kya mwimwara akore kereke ka kusiereria acha mambia kenyora dide dore nesense ma yakwe gule muna omo olio konya sabo era libwa mangane senya gitari ya wasizia era libuyanga abo manyo bombole insachinde mbole limited which is abantu anana mwana which ase binyoro ayamuno muntu okobange na barabu oroso bokolere bwa barabu challenge chinga ki go challenges ki chi okorora karo kurachi kwanere igoro bagwetere chiri tenga we kamori muki kitambukere ki yo kuro wasamyo wese ya masaya namba yeli tangani okonyoranga tigante benga mangana bera mange ukuligia kwa bero konge biro binde kwa nyoro muntu obwaterani gubaka nonyo bugwiri obulito boiga tari guchinyora koganda ngana takire kogende clinic dende asenjera ya muyo kwirani okobako guchia se binyoro byaito guchia sa abantu baito nagiye kora soro taito korambali twikirekero omuntu ebiro binde kwa nyora basubati balianga oyo tachitie clinic nabakonyora kero kende nonyene matuka ya yuko ibole kera ikire kwanyora ng'umbiro yatubwate chinguru gusekero kenda amanyinga chire nsase ngicho babere bagusanga amanyinga ali yabwata asomubero no mwana yabuguleti bona singi tutagete gutanga ebintu bunebyo gusabande kwanyora musuko obulito buli bwa gule kera tutagete gutanga mangana bunayo nakiyeka twarangeiri abantu bonsi bache wigwete lingana lire bosa igobona tagete kuyania kwa bokase binyoro byonsi kabisa nga tagete korra abantu baito yes tagete korra abantu baito bakobogolio bolito bakogenderera buya wika anyore ngonyoro mwana ya soko boko nambende abana ekero umuntu anyorira umwana abasubati buna bali bono barabake tukuruka first time mothers konyora namba bwati bomanyenga kiago chikolera umwana akiago chigokora ki kende geko baninki atakira gokora ebintu bunebyo nabyo tagete tubasemye nali bakumanyana ekigeko ba ingogenda gutia ekigeko nyora nguli muntu gite ebintu bunebyo nambende abana okonyora ngutwara balekera omwana wara aromoke asengencho bunyamasi bwo mubero ya butabwati chinguru mbuli konyara kumwegerera kero kende gutwara afyengiya kwanyora ng'abana aba bakonya kurwara mono akakubaga gocha agahita n'umwana malaria gocha buna bone mbura yabuchire yahita n'umwana bono rindi tutagete abangina abamamanyana ki okorra kende gyonchoreria so mwana minyoka nyagitari mbintu kibiri bire bironga so mwana nande mbiri bibiri bitali bironga so mwana utakire kogenda kurigi umunyagitari nambende togotebana ki na rero haki bantu mbali korwari gwike gusi emete yarabigo yaerire bono nendagere gusimekwa na kiyeko nyagitari chicho ire kerase bono amangana bunayo nabantu bali kogongera imichinga na ekero kolengana bonina kwanaganga abande mbali okonya bagocha
mundu atige usine mitinyi tatu na lia koje clinic gocha gocha kolengana no bumanyi bwao amona bukolere bwao umuntu gosoma subati oli bwatraniri nkakikia bwante ko chaka ko so senyagitari kose koligio obosemi gosobo bwene kurwa senyagitari umusubati onde bwensi ekere bwatraniri ali ase kwamenyeranga kwebwatraniri no utakire gochakire sabali yoko gende clinic abantu bandi bagutana tinko genda bakandose abatali ichi bakorose lakini onyare gutanga ebintu ebinge kubuocho ochelimo ocho kobwate emechande mengi igo kolengana no korora kwa arora bane bali bagocha buna boniate baganga bali bagocha DJ sire kogongi agocha ategarete mutinyo yomo mwasi mwesi mugochake bona abwa sachira no to gochakira na madhara kiaro rese ogocha leiti ese clinic nambe yemo ebintu nebinge bikonyora omusubati oyo nagotebi mono mono bona bona oranyorekero kende obunyamasi bw'omubiri oye bubwate chinguru nambende gose nona amanyinga aye nigakorete kieke igarense nambende kero kende nabo oranyoreka abwate a lot of sorts of infections ikiagera kero omusubati abwoire oborito bono toro immunity aye obunyamasi bwaye nkogenda borense bono igo ngabune gesirika igoire na kerembe otigekore kieke tigeso yani minete gotanga ki nabakonyora kabwate kaburwire kande gatakire kurwari kumapema togochi twatabana ki nonyo mwana uri karenda amarwire nararanyare kwambukira omwana uri nonyeka karenda ugocha komonyora okonyora omwana urwarite bono ntageti onyora omwana urwarite rero bwakire umugaso barite kerase tagetekera omuntu atarase omubwase oyo torwase egesunte kyogonyora omwana obwate emechando kango kwarwarite kumapema aya buno omoibori nakatogenda kurigerera bono iga igoro ya bone process yo konyora omwana naron chinga kinjira specific omuntu abwende kumanyanga nakaratige gusina matuko geteiga gusine chinga geteiga na lyago chinyagitari ate kuyariga ni igoro yo kogonge gose n'omuntu ogwanje esabali yo kuyarigania soko bonkia ego chaka kurubuna omuntu ekera chinyagitari nalyo kubarero gwatebiguna matuka awo chako gonkia ko chaka chitalikie marongo ebere mutinyigete kulia olitangani buno ko ira na gochika egento takire kumanya etariki yawo yo kogonki nereri kurwa gutwa manya goteba namba ya kabere buno ko ira na gochinka ikiagara kwa manyire ngano obugoliti oborito buno ko ira na gochinka togote abantu naki goikocha kumanya naki nyagitari kia kogenda konyorera omwana nchira kiora ikenya gitari era bambutuko okale lisabu mali chipara buna bone mbule goto yabere mbutuko tagetaka nyagitari ngakyo gwikanya gitari yani ochake gutwara omuroberi mapema kero kene na bombaro barachole batene batagete kogenda nyagitari kero kenta bwatie kadi yasha oikaroro gusine chibeso takere gutumika notakere gochaka kubanga mapema kubeke besa nkeke mapema kugwikanya gitari rero bwakire bana mbali ko korentu ne chianga chiri chia kare kare kwarenta gwacha kubwatira omwana nyagitari nabo yani ogoseme gunga kichaka kugachaka besa gake amatukari buno kona goche clinic bona bagotana kibona bagaiga kwagurire bitamba kwagurire sogis kwagurire yanga ebintu mbire ngo bwate nikyo yani umuntu abantu bandi barakorana ki ogokore check no bwate ebintu byonse biri bitakire namba ya moyo na ndito gochitwa tabana ki ebichanere abantu abangi bakobwana it is tigankwa na egesongo nga exposure to radiations egoro kwa ultrasound bicherite bwati an exposure tebwati an radiations ekiagere gutumeka waves egutumia waves kurigereria omwana ori orenda gari usime chando nakacho kieke nero okonyora omuntu ndo chicha tana gochenya gitari pi agocha bagochikorigereria machirara ali akabara aso omwana akona kubeka omwana liberera akurenda omwana kurwa se shocks chiri karokendo omuntu na barawe lakini etokanga machari asinge njaro na bari neto omwana kwanyara karokendo omuntu ikire nyagitari tabwatima chega erete bono yani ebintu bune bino bitayete kwegeria abantu bamanyanga ki ebintu bunebi tanga esabali yawe yo konyora omwana chaka kuyariga ni mapema ebo na ase ngora ntolese boni gaiga na ase karo bado karo ba chire nyagitari
akara mwarorire omuntu okorengana nokugana gwakira omuntu ansa chinde mbale bakwa mario go mbale bakwa gose nutrition advice gose ebintu binde gocha ika ebingo nyarekana bigekora ase narota amanyanga gose nakara jine gitana bwande gocenjio sine ndagera kuri kara nyarenga nebwatira ndi gose nada korengana namuna twaldo mwana are gose na afe yao bwande gose ndagera gete gose bwande gose ndagera gete gose bwande kokora gose nekeneke una bono undina rura chinya gitari kero kende togoteba na ensongo yateka mapema matuko y'umwana atarakora gike ataraika umuntu buno yobona atakire gutwara ogutimuka atakire gukora bintu binde bire bikongo nabo kero kende ora ikenya gitari otebu na kibone togo kubika award turakurigeri nande oratimuka nande gokogenda kokore kike otimuke asenge ncho batagete koebereria enchereria te baise kogenderera kuigo ko mwana ria kore kike asoke na mbende endagera ntari goteba ngandagera nero umuntu atakire kuri lakini akaro twarigeri twanyorire nganere takire kuri umunyagitari agokora kike agukurikira abo bakara ono nyamambi togoteba na nutrition bakurigeria mangana yo kuri endagera na mbende gento kende nkera abantu batara embrace gekorokwa vaccination yeli kuba umedeli kuba ndibwate vaccine nanje gimbona nakegure likuba ndibwate vaccine abasubati begwatire nti batakire gotwara gose nonya nabana ba ebingwerera abaiga nonya ni ntutwe storega utakire kwa ewe vaccine ye nerire tawatana ki asengencho Kenya yaitore tutanyare korambali toikere ji vaccine John special tutakire bono nyora ngeye korati kuna likuba nabo muntu akona kunywa macho igo anago bona gukia ne vaccine yere so muntu eso moibolo se yo mwana Bonsi paka naye paganje nande paka naye elio mweri kuru sensa mega tukalto kwa ndiko yo gochepe ke clinic nyuma amo subati atara ibora gutara gonge aro isenaga ni ile se process ya yonse yo gocho gutanga tota ntreke to kwa ndeka ro mwana bona ibwe bona esa bali ye tutakete tubwensi mutoko uso mwana no mwenzi omwana tari bo musubati yo weka ikiagara na nto gotagete ego chakonyare kana mambe tu atabiro musubati yaga ndo mutimuko ikiagara to yase sabali ye iga kuna gocha na rase clinic awazi naki inki kwani ekwa bero mwaro kwani bantu mbana kanyora bulito naye kwa bero mutangani yani ekero konya gutara na rase sabali ye iga karagoche clinic biro binde na bwanya to nyara gocha koma matukonsi lakini kwa chalimo pati nero ikurukunga ogosira kuri omusacha takire gosira omusubati oye ekarahabwa to bulito warorire unabona karata gota omusubati onata kire gotwara gotimoka tacha ike ka gotena ki kunya gitalia nate bigunti muketi nkora kendo bwe gabero mworo yaya naliyo kumenya naki eriria na chite nyagitali nkatebigwa bono kero kendo cha korenga naki no muntu akore gasinkuri usininje nkwebanga nabo kana kora 1 2 3 na mnyokeke barua igono nyano musacho yo natakira se sabali zaidi abono ngo chira ise boniga karo mo ndachine mwanyara kwa mo gokonera abantu anga litukeri kandi karo litukolia mambia mwanya denjira mu kone n'abantu bakababa mwete muno mugusi no makomwake no ano kanyoro mugusi musaje kabere to mwana nako bane barawa tenga mutakere go chabwe singa ki reaction ya beka beka mutenga kinza jine mutakere go jamwansi senya gitari tukoli angyo na nga ki reaction ya beka bana ndechira kimwanya ka mu konya ko bakwanira gwikira bona abakamba barabo make go sentura abo make kuimoka gose no muswati na roho kwa danere gosinde clinic kwa nyoro mugaga kabusaja gote sino mungino ena mambe linga bwato mukutano jukumana na mondo gete mambia entoka bwato mukutane gashi tingali gokora tingali gojakana naye lakini toko gosabanga mambia anja mwana manene ere naliyo kumanyo mujando no muswati ona chaibuli nacha atwale break nechigasiria gakorire nonyo mwana oyo oboko nyora kero moko na nere clinic onyo no bato umanyi nonyora musibye riria akorete okomokonya riria aro mutumuko challenge renene mono ase omugusi nando musacho ndigeretie tiakora omukungu nere ndubwate
ebirangirari bia karake bigikuru ngo mukungu egasi umusaja ne komo bolito mukungu arera omwana ya inchuba kayo manyana process yagiye kogenda endaga kerego jo ikiranga no bakonyi bol butakeire kwanya no obwato buma botumanya kerago jago tenga munye gitari anta hiyo tugenda kerego change gose no mene yendi ere skuma kwa manga maene gendo kerkyagora kyagerote buboigo asa bono baro to ikerere to basawisho to baebereria bakoba bangina babo gocha pati ndole no ko ya maambia sega to ko batabinga maambia no koranga lakini getiro gore deki ngero bali go itabwa pati ngoro babale na go era no pasa moche mat wana to irende Lydia se anda bona yekire chinga ki chia o koibura ngwati ukwana nga twarure sege korochi nga kichitia kale ko mondaga ajire muna gwati ko tabali tangani bono igabone senseme ibone sinjira ya bene bali ba bero betu muna ranyoro betinga kimambiere go chana bago chana check up ya bosagose obokoli bwabo sarakini na aro ranyoro ibangete nganjira mongo chambere nye kitangwira na gushikangira no mogeni nginjire kyabwente kuyarigani erinde for our own safety na safety yomwana tigante benaki asinga nchongo tari mambirandi ne bangete ko chachirani era tigaje ne bintu biri byonzi yaliganiti abantu banga buna Lydia na abandi abange no bali bakolega sije ebona obokolera imboro ase bogenderere asoboikirano ebona na ebintu mbire nsachindo montara akole ase juma tarekere koiborwa biranyore ngabia changirire sogo kose bichangi gose no gotwara communication chinga kichoko iburu bona kero mono kero okonyora nguburuto buri bwachire yaikiranga ya matuko yo kuira okonyora nga space yo kyopaita senda nigerenyi enyinge nambiende yakabera mauga ya italensa igaje pelvis okonyora nga igukirake bono nakiega togo de umuntu nekera matukali aberange ateme gutika ko kolega asiende endito ekera mauga ya atiganira asini nitari gutigana pio montara to bese kumbwata obenga mauga guciatigana lakini enchira nera guchie igukake nikera nyare ko koroseri umwana uri nyombe isaina yokobera nigakobiko musubati ya sabe mono yoko oburuto buri kurubwango ekerera toke nga kero kendo chire ko kolega asire ndito mono to ko batebye kara ikire metienye guchaketa nebere tachaka ko kolega asire ndito uno gwekumba mere ndo nalite gwekumba iga bone njera nero umuntu buno yata kero kora ki gwekumba obogolie binte birito togokana lakini igondora tanga ta kolega asipi nabe ko nyarekana otereiri rero nabo ko uno umuntu atereri nyomba chinyomba buna chire chinterero umuntu otereiri kwanyora kero kendo ochakire gwetia manyinga matuka tarakora ki taraika ndamote naki tabese gutwara bonde bonsi karanyora na kende ya onchuleiri na matuko yo konyora umwana yo taraika tigamenya kenya gitari iriara ngamonera gusino nyene nyagitari yito ya Oasis chinsa chionse merongene ebisiri nigo bigwire abanyagitari no abale bamurigereri bakonyo obugima bwaje bakonyo no obugima bw'umwana na umuchando noro monene okoba chinga kichie karo mwana iboiru na uyu mwana munaba gusi mwana abandu bali balese abangina ko mwana erongori mapema mwaga toka mameni agatoka igende gyabere kukwaneru sana obo semi bwa umbro bigo chiese umwana chinga kebanta ko chakoli ndagera gose njere kebanta ko lendo bakachake bade barakarangiro nabane bitumo mai ababako umwana ndagera bako chaka mwali toke nambeli tangani takitwamanya naki ende yo mwana iri kunyara gusienda gereri igara nyora amadini aliaga ni iri kurwa senda gereri achenge ubunyamasi bw'umwana oyo nakiego atagota naki asemetinyirie metangani sita ne libone ibintu byako ngire tanga bona matuka ali akara basubate batakachire gasira ale bakale ko ende gasi ondo ewe ofisi metinyebere ondo kunyara oegwe tatu lakini ndeta ko sema ando naki igo mwana ago nkama bera ya mama mwabe kiagara abwata nutrients chinyinge kirasiro ubunyamasi bw'umwana oyo kubwire ndagire ya abantu bakwayerera kumwanga ngenjara ngumuriere njara teri kumuri
nkoigotara amabere ari abande batanga moa mache erango ngomuriere erango teye kuri mwana uri kiagara amabere ari tayari ase na mache nabwata amache ona amabere ya bwate ndagire yonsi pi otaite kurwani komwase rungoli neritoke Ebo. Na oko mwendagire mapema ngubwate umuchando guchesa umwana ore direct. Bono guchaka amashini ali enda yaye guchaka ko kolega asienko itari kunyara. Yani eko ngakinda tebe. Agakora imirimo itari yaye. Yes. Bono yagotema gusiendagire itari kokora kieke itari kunyara. Nonye gusiendagire je bono teri kunyara kungusa endagire litakire kungusa kurwa sendagire yali kugosegwa igere ekonyo mwana yo gutwara chinguru mono kwanyora abana aba bachakire kosa mono kwanyora abana aba health yabo teringiya ebo egotoka ngabano kusenza chinde enda egotarakini mubero ronjarole na abwe ekaro twira ne bon twira nese boni emeroberia yonse kerebe eroberi ko koleka kolengana na chingwa na gusena emeroberia yonse ye nyagitari oyogo chamambi na mbura no bubweni bwa bosa tachinde toke ngonyore na bwate akamuchando getenza chinde karanyara kabaga kumutanga se nyagitari gosikaraga ni bubweni bure bwetaneti kolengana na kero gote gunge ntone kya bosa nere gwetani na hukora jakara ko kwaranga aiga ngakimoro vertigoro ya mambi togote yo muntu ne bensi otorigirete aro igo gocha mambia anyore ngo mochando eno etanetie kokade kulinga ari goika airane tonyango nenge tokirigita kira chekiwe ntomo advice ga ari yo bogwenya senja gitarime na nento batenga anena mono intwe gotumeka tole kadi ye kurukwa sha na ndo barongina na bwasini no ngajire nkwa nabe kana ire ni swali lyao ketwa nyaro muntu na bwato mochando atakeri kuligereriwa umunyagitari kiri aragotebi na kitokora ngendo tubugete mutu ase no asis ubuge mabo muntu uso muntu no ryo bogoleti ndo mwali baga lya bene ryo kanyoro bubene kuri nyagitari ime ntobe ise konyare karanga ngwa nyora ngwataka koba osintonyo mochando go gotigarime fuko twataba mambi mbosa ndolire chisabe chitoko ndugo chibeka wako kaligia kawaida goigweteriogi nane ngwacha gwetokesa ndebenga asabantu bali bonse bagochikulia magana yo koibaro sasa uchikonyoro mwana no mintate baga konyo munte bagete nyingo chakokora njengende gose for example enyagitari na ya busongo ga njengende gose ne special range gari bagete nyagitari yawo oasis buna nyagitari ndio singotebya gotumeka tole ekadi kusha nane gote abantu bareche sha ngina teberega abantu banda bwato boba bali okonyora bakonyora abana bande ichinyomba nga nguchikonyoro mwana nguchikanya gitari gete gosa buchibe chibesa gete getagalire chibesa chiago gete getangani okoira kuigure kadi ya sha serikali goteba terimbe nengiere ngokonyere binte binge unabona asa magana atucho kwana mambia ekadi ya sha ego kaba unagwajitinya gitari bakoibole bakokoreki bakoso otari gosa bese neons igonga otuacha anena marokoteia abandu karuka inyunya gitari nyoro mwana ororo kero nyoro to mwana oga na toka na bwa tobo complication chiroro kolinya gitari gochugukerwa kubaga nyoro mwana ka yes na igo umurobori yo gochaka chinsa irenga bakoire chinsa irenga otogo gochaka chinsa ibere chamambia bakachize ikomi chamaroba biribe to chakora bakachize ikomi chamaroba ndo twale twata bachigena oncologist consultation chire busa ndo twale nutritionist wantu betu bali bago kotenga kyokoraki akyokoragera akyo ochene burabe ndo twale emichezo mbali ndo twala abantu abaitu bakurukwa websites asomo ndwege songo magote banga ando abantu bakora websites physiotherapist batokoro bagoja ko bakora websites bibire byanjeire asa magana yo bugwenya bita affect umuntu na ndo twale SM yamo yo kwena nebye ebyegwa aswali baikiroro no morobiri omugima ndo monana monoto ngo batebiga ntareba koko rumwao ngatora register sha ocho jene kibande kiao nisimiao ndo twale mesa
register for free because ndo igenete nga kera kwa register ne tabanga nali wasi gocha kwira na mambia na bera konya hankyo gocha kora kendi kyonse ngo ndo tware chi activity chinyinge ko mambia paka marawa chiko konya na Lydia tukwira ne sensema yago kolengi bono ngokora togochi obosemi bwa okonyara kabago kubwata gochi ese bali bonse bakoligerete bono iga anene mono bali bebwatire nutida bali bakagirete nga mwete bali bajana bakagirete nga bebwatire batara ko ne famba ganyete buna riwata yabanya bonsi baye pasa mikira nyaka bako ko bae se marko yare ntaga to ko patena ki na mbeyali tangani okubwatira no gosene kurwasinya sai bantu bali ba sabire miaka bana konyara kwebwatirani rende ekaro kwebwatiranirie ne igoro yao gosene ne chukumu yao kororanga ki obogima bwao mbuyabole no bogima bwo mwana yo bogoretie mbuyabole igonga kitoko teba yani ukoko amanyirenga kwebwateraniri gosene nyana yo bangete kwebwaterania ekaro orabanga kwebwateranirie yanda nyagitari oringo oligwe na abanyagitari na biri byonse abanyagitari bagotebyo kora lakini ngora atenda abantu ngenta kamona ki okonyora kwa rwali rogende nyagitari moinaiga orwali urero togwena mambi nando irana no muchanduli orwali gwe togwena mambi nando irana no orwali gwe togwena asengenje nyagitari ere yo moirio tobeise kukwero nga no moirio le sukasa nyagitari na kiyekora tobwata nyagitari chirebi gwanka kugenda nyagitari yeto ya Oasis igere level 5 nyagitari yeto ya Kisii Teaching and Referral Hospital igere level 6 igonkia goteba abanyagitari bali mbaro bali level 6 bagwato umanyi obonge kubwa abali level 5 bali level 4 bali level 3 kugenda genda suka kuchinya gitari ende roro munyagitari na mbende nonyana umwana ekara arwalire abantu nko bwa naki nchenyale gwisana chibasa cyo gwakana munyagitari bwo korra abana munyagitari bali basomerete korra abana nonyama bakarorero korra abana yanda oyunki munyagitari yakoteba nkina tebera iho ndaite ko kolantaringa nali ku kansa ya abana mono abana bagocha bamanyunga babwata kansa ekaro yachira tambe ikiagara kansa ya abana nige gocha yakonya gocha bona urwere bonde bonsi tatiganta getego tena ki etabauti ya kansa na marwira andonsi neba nabasubati abebwateraneti nkonyora bali kansa una kansa nige bwate ekemanyerige kona kwirorera yani kwa rwali gurera gyakenda nande mambi gyacha kwa rwali gyakenda nande mambi ndegia gyacha ndaite gukwana iga goko nakinata naki gokonyora na kwa rwali guga toranyora kugwena sukenya gitari yende ngite yondo kende kuri ku breast cancer abasubati bebwateraneti narorire abasubati abange bebwateraneti banyorire boka abana bakagonki abana nande batwalire breast cancer bono egasi nare yunche nkara gokora mambi tagete gosomia sabali yoko buguri oburito bakonyora umwana na marwera ande mimanyerire kiorare buna bone bya breast cancer ose cancer ya bana bintu kiorare orengi na kero kende yena bera akore kieke bera cancer uko igure na ya bantu batana ki rere gente kembo sage kare kara minyoka kora itororo nonye ne kita kamera ngeta tora tegerera bono nando go chanu bo monto go saite yo monto ne yengencho bono daktari Lydia nyarka bagota babu mambia tara go chia sinekitari wa sisi nyarka ba okonyora okoligereri gwo kwa bosagento na woni nakani ko boli ke mwali meipi ngelinga mwata bana aba subatwali bwatera ntina bana be myakere abasubati ngwata begentekia bali barengarira tikwebwaterania twabaliganiri na bali bebwateraneti nonya bantu mbararora ngambwe bwateraneti twakwaliganiri nayo bwato umwana urense emyaka 5 twakorere kieke twakwaliganiri ekiagaroroche otarende ti umwana oyo umunyagitari obwe mwana ngasikia gocha gokora ayo orengarira tikwebwaterani umunyagitari obwe abasubati bebwateraneti ngasikia gocha gokora otacheti igo umunyagitari otabwati gasi kogocha umunyagitari oyo otwalire gasi na Lydia na atwalire gasi bono na bonio bekerwa magasinga na kwanete bya gusikara bono ngana ya mwali soko korera ase ngana niyo mani gote abantu baminto baturigerete rero ase TV yaitu
na twatega goteba mambia teki atua wamwe ocha sinyetare yoasis onyoro kuringori gukwabosa turi gwakanira kende na anda bantu baitu bali enskalia mbugo genda mukiatua register kadi ekurukusha kadi ekurukusha na beko gokonya kurase ebintu bitango binde byonse biko gutanga toikanya gitari ero ndo bwatu bantu bali bagoro kumbitishamba bagojo kwa mbete kadi ekironye bwata na beko gokonya elinde lyomo yali ngoro muralia abantu baito babwate ebirengerero nga nyagitari oasis ere igoro mono tigabate nga oasis teri igoro mono injwe mambo ya bonyene gwenekerie na hande ile getambukero ocho oasis ntobwate chimashini chia kerero mute kote abantu baito bagusiye ngima asebabeta tigonye kumbya guchinsi kandi gonye korigia obubwenia riyo obweni gesona rwaliwa ira na mwao ndenda chingoko chiri chiao mbiamo ile no wate kendo komenda tingo siekera na branyo gota do kwane mamo mino libagangu kwa ni mama tiganse ni mundu tanaki utani go korgaro subati dikalna tikal kwa uitani go kora egasia basubati bwatira ntina bana bensi nyati tano egasi ndere ngani tipo kwa kuruku ya kansa etabasemia abantu naki kansa neroro nectari oasis egasi ndere ngokora yo kurigereria mangana kansa ngokora kurigereria abantu bari kansa nege ntokero ekiyama no ngani tenge naki kati yasha Gwakana iliogo lyonsipi ayonye kubwata umurwire tiyakona kuchandika kuna kugenda bono Nairobi, Eldoret, Mombasa, India bono line pigipigi yakona nteka oasis no turi togokonya togotebina inkio gokora nende ninkio gokora na omwali kabisa twatana mambie byegwa mbikaro ebinge ne bintu mbikaro ebinge ababwata nitukabwata nabanene na bali banjite kulia keki bacha tukabwata keki enyinga abwata ni batorente ile keki kabisa ya ndo gitogotomero toto bono rende inju nayo nyoreke egwekyo una bana abwata ni baito bashakas baby shop no bakalike gima bataite korana abasubati na abana babeire buya banyorire bintu biri batagete mbiyamona na magama yakigima bwana yayo mwali gote na ya tumazana maigora jibege in terms of what jebo ndo tinde tukubeka maiga ndo ndate tukote abantu nga asinyagitari oasis ndo bwada chimashini chia kerero tuchake chikoro kwe marae iye 1.5 Tesla yani nge koringolia kirege ndo kireki mutume kwa kana nke korete kire ne ebiche yengo chire yatenerwa na sha ndo bwate CT scan ndo bacha ultrasound yo mindate banga tukekwa bange bichango chigosaliere gosoko kero kumelikango nyorole en effect injwa kwe biche injonyore x-ray yeke injonyore marae egirinde koringoli umanya bokongo bwate nyagitari akurwali mwanje mwike mwensi na register sha bema kimu mwancho murigereri ayo akoroku nga Boniface Maranga wanige na Lydia Bitengo kurwasa nyagitari oasis yabanya ko bagotokonya aso kurigereria kuba mono na kiye basubati bali bebwatirane bakwerenda na abana babo nabo igo kero abale bebwatirane nabo igo kera abana abo banyari ko abagotokanira tukoli angyo muna kwatikire koigwa ngo bwate obokoreri bwa bosa anane mono ese abasubati bali bebwatirane ndiko bali baroberete kwebwatirani na bali babwata abana goika emiaka 5 kwikira uno togokorera enkwana ya Gatembe mwancho murigereri tomerane chinsenye ase kionga chinsenye ase jera bwikirano cheni ngoro kwaro ni ototo nyangiri magiga ya transmission ni gakoro kwa avira kariri tuyagenda gutwara buri buya imi ya Gatembe TV ekionga kya mamusi Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwato